Selebre lafet de mer avek Top FM. Fet de mer, non-voyante depuis la naissance, Preety Goordial incarne le courage. Certains peuvent penser qu'être mère et non-voyante est un combat au quotidien. Tel n'est pas l'avis de Preety Goordial. Même si elle reconnaît qu'elle met plus de temps pour vaguer à ses occupations, elle ne se décourage jamais. Cette mère de deux enfants qui vit séparée de son époux garde tout le temps le sourire et demeure optimiste. Elle assure seule le quotidien de ses enfants et met un point d'honneur pour qu'ils mènent une vie normale. Car en dépit de sa situation de handicap, elle veut être autonome, prendre ses responsabilités et n'hésite pas à se lancer des défis. Cela ne se voit pas. Pourtant, Preety Goordial est non-voyante. Mais cette infirmité ne l'empêche pas de vaguer à ses occupations quotidiennes. C'est elle qui prépare ses fils âgés de 5 ans et 9 ans pour l'école. Elle fait la cuisine, s'occupe des tâches ménagères et bien sûr prépare son thé. Même si je suis non-voyante, mais vraiment c'est la course pour moi. Ben, mo leve, mo prepar petit déjeuner. Apre, mo lev tipti, mo fer li pran so dejene. Apre, prepar li pou al lekol, hein, fer li abiye, donn li son bin, tou sa. Ben, voilà, c'est comme ça. Mo bann zafer, mo kone mwa kot mo klas li, mem linz zanfan la, mo bizin fini klas li pou mo kone kot li ete. Ben, telman, kouma mo ti pe dir ou, li par abitid. Ben voilà, kouma mo avoy mo lame, mo fini kone kot tel, tel zafer ete. Parski mo fini klas li par abitid, sa. En effet, cette maman de 41 ans incarne la joie de vivre et la débrouillardise. Séparée de son époux, lui aussi aveugle, elle continue son petit bonhomme de chemin. Pas question pour elle que ses enfants soient pénalisés par son handicap. Toutefois, explique-t-elle, lorsqu'elle est tombée enceinte de son premier bébé, elle avait des appréhensions. Mais comme toujours, cette super maman a trouvé des astuces et des solutions. Maintenant, ce sont ses enfants, Welan et Ryan, qui l'aident quand elle rencontre des difficultés. Mo pe dir ou, mo viv normal. Mo ena enn ti plis ki mo bann zanfan arive konpran mwa. Zot kone, zot bizin fer mwa tous enn zafer, zot donn mwa dan mo lame, zot dir mwa ki kouler, plis ki mo bann zanfan bien grandi, hein. Ben, kote difikilte, apar finans, sa wi, parski tou zafer kout ser. Malgre mo ena mo ti pansion ki mo kontan, mo apresie, mo ena li, me kou de lavi kan li monte, ben, li parey pou mwa osi. Kan mo'nn akouse, me telman mo'nn gagn swin, hein, par bann personel lopital, mo ti santi mwa bien alez, bien normal. Pou mwa, tou ti pas bien. Mo mama ti vinn kot mwa pandan kelke zour. Lerla li'nn ed mwa pou montre mwa kouma pou bengn mo bann zanfan, kouma pou okipe. Me apre, mo'nn koumans debrouye mwa mem, toutsel. Wi, o koumansman, ofet, kan ti bizin donn dile, mo ti pe donn bibron la. Mo ti bizin aste bann kwiyer, bann kwiyer, mo panse bann fer reset avek sa, lerla li dir konbien ml. Difikilte ankor ki mwa mo ti gagne pou fer bebe manze. Sa, li ti ase difisil, me ti ena enn personn ki ti travay kot mwa. Li vini, lerla li ti ed mwa pou donn mo bebe manze. Pas enn tan, mwa, mo ti koumans fer li manz avek lame defwa, kan pena personn, kan mo ti bizin debrouye, me mo ti fer mo bebe manz ek lame. Voilà. Si notre mère courage fait tout pour que ses enfants soient bien élevés, elle fait aussi un point d'honneur à être toujours coquette. Cette habitante de Quatre-Bornes se rend régulièrement chez la coiffeuse et fait les magasins en compagnie de sa belle-mère, ses proches et ses amis. Sa couleur préférée est le bleu, même si elle n'a jamais vu les couleurs, dit-elle. Mwa, mo pou tous matier la e mo pou swazir mwa, mo fer mo swa. Mo pa kone pou ki rezon, hein, parski zame mo'nn trouv kouler dan mo lavi, me mo kapav dir mo kontan ble. Mo pa kone pou ki rezon. Mo pa kone, kapav akoz mo'nn tann lesiel ble, mo'nn tann sa bann zafer la. Me mo panse li zoli. N'étant pas de ceux qui baissent les bras, la souriante Preety Goordial a trouvé la solution pour contrer sa cécité et être dans l'air du temps. En effet, la technologie n'a pas de secret pour elle. Sa lozisiel la, mo al lor Facebook, Messenger, mem TikTok. D'ailleurs, la jeune femme croque la vie à pleines dents. Très jovial, non ? Wi, mo kontan riye, mwa. Wi, kontan fer enn tipe lafet defwa. Met enn ti lanbians. Pardon ? Kontan danse sa. Danse, mo pa tro kone. Mais comme tout être humain, notre interlocutrice sombre parfois dans le découragement. Pour se remotiver, elle chante. Et justement, pour Top FM, elle a poussé à fond la chansonnette. He will make a way for me. He will be my guide, hold me closely to his side. With love and strength for each new day, he will make a way, he will make a way. Voilà. En ce jour de la fête des mères, Preety Gourdial a eu ce message rempli d'espoir et de positivité pour les mamans. Mwa, Preety Gourdial, be, mo ena de zanfan, mo non-vwayant. Be, vwala, mo dir tou bann mama ki pe ekout Top FM, une bonne fête de mère. Mwa, mo ankouraz zot, mwa, parski si zot mama, bizin ena enn rezon de la, zot mama, me kontan, kontan, parski enn gran boner sa, viv li bien, profite. Top FM vous souhaite une bonne fête des mères.